Քրիստոս ծնուեց եւ յայտնուեց, ձեզ եւ մեզ մեծ աւետիս։ Իրականացան մարգարէական խօսքերը 700 տարի առաջ գրուած Եսայի մարգարէի միջոցով։ Կոյսը պիտի յղանայ, որդի պիտի ծնի եւ նրա անունը Էմմանուէլ պիտի կոչուի։ Մեզ մանուկ ծնուեց, մեզ որդի տրուեց, եւ իշխանութիւնը նրա ուսերի վրայ պիտի լինի։ Նրա անունը պիտի կոչուի Սքանչելի, Խորհրդակից, Հզօր Աստուած, Յաւիտենականութեան Հայր, Խաղաղութեան Իշխան, Փրկիչ։ Տէր Յիսուս Քրիստոս յայտնուեց մարդկութեան փրկութեան համար։ Սիրելի հայրենակիցներ, այս տօնական օրերին, որ նշում ենք Նոր տարին եւ Սուրբ Ծնունդը, Քրիստոսակեդրոն եկեղեցու կողմից եւ նաեւ Յայտնութիւն հեռուստաժամի կողմից շնորհաւորում ենք բոլորիդ Նոր տարուայ կապակցութեամբ, մաղթելով ձեզանից ամէն մէկին Աստծոյ առատ օրհնութիւնները։ Այո, այս վերջին տարիները մեր ազգի համար բաւականին ծանր եղան։ 44-օրեայ պատերազմ, բազմաթիւ երիտասարդ կեանքերի կորուստ եւ նաեւ հարիւր հազարաւոր տարագիր արցախցիներ իրենց պապենական տները թողնելով եկան Հայաստան։ Շատ ցաւալի մի իրականութիւն։ Այո, այս վիճակից որպէս ազգ պիտի դուրս գանք։ Ամէն մարդ իր լաւագոյնը որ անի, եւ դրա հետ մէկտեղ, եթէ մենք յուսանք Աստծուն, այն Աստծուն, որ երկինք ու երկիր ստեղծեց, այն Աստծուն, որ մարդկութեան համար իր կեանքը զոհեց, որպէսզի թէեւ մենք մեռնենք, յաւիտենական կեանք ունենանք։ Այդ Աստծու անունը Յիսուս Քրիստոս է։ Սիրելի հայորդի, ազգովի կոչվում ենք քրիստոնեայ։ Շատ շատերը իրենց որպէս քրիստոնեայ բնորոշում են, բայց արդեօք ճշմարիտ քրիստոնեաներ ենք։ Քրիստոնեայ չենք ծնվում, քրիստոնեայ դառնում ենք, երբ որ գիտակցաբար մեր կեանքերի մէջ ընդունում ենք Տէր Յիսուս Քրիստոսին որպէս մեր Տէրը եւ որպէս Փրկիչը։ Նա է, որ մեր կեանքերի մէջ բերում է յոյս, մխիթարութիւն, սէր եւ ապագայի նկատմամբ լաւատեսութիւն, որ կայ յաւիտենական կեանք, որ այս կեանքը մի օր պիտի վերջանայ։ Քանի՞ տարի պիտի ապրենք։ 70, 80, 100, վերջը կայ, բայց Աստուած բարի լուր է ուղարկել եւ իր սրբազան խօսքի մէջ գրուած է, որ մահը այս կեանքի վերջն է, բայց դրանից յետոյ յաւիտենական կեանք Տէր Յիսուս Քրիստոսով։ Եւ Յիսուս ասաց. «Ես եմ ճանապարհը, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը։ Մէկը Հօր մօտ չի կարող գալ, եթէ ոչ միմիայն իրենով»։ Այս տօնական օրերին ուրախանում ենք մեր հարազատների, մեր սիրելի մարդկանց շրջապատում, առաւել մտածենք մեր յաւիտենականութեան մասին։ Եթէ իմ անունով կոչուած ազգը խոնարհի եւ իմ անունս կանչի, այդպէս է ասում Աստուած, ես երկնքից նրանց ձայնը պիտի լսեմ եւ նրանց երկիրը պիտի օրհնեմ։ Ուզում ենք օրհնուած Հայաստան։ Եթէ ուզում ենք, ազգովի պիտի աղաղակենք Տիրոջը, ճշմարիտ քրիստոնեաներ պիտի լինենք։ Այս նոր տարում Տէրը շնորհի, որ շատ ու շատ վերստին ծնուած հայորդիներ լինեն եւ լրացնեն այն մեծ բանակը, որ Աստծոյ ընտանիք է կոչվում։ Մեր սրտի անկեղծ փափաքն է, եւ սա է մեր միակ առաքելութիւնը, թէ որպէս եկեղեցի, թէ որպէս Յայտնութիւն հեռուստածրագիր, որպէսզի ճշմարտութեան խօսքը խօսենք ձեզ։ Փառք ենք տալիս Աստծուն երկար տարիների համար, որ Տէրը դռներ է բացել հեռուստատեսային հաղորդումների համար, սկսած 1999 թուականի յունուար ամսից մինչեւ այսօր եւ մանաւանդ վերջին տարիների մէջ առիթ ունենք, որպէսզի հայաստանեան որոշ հեռուստակայաններով դա լինի Լոռու մարզում, Շիրակի մարզում, Գեղարքունիքում, ամենօրյա հաղորդումներ տրուեն, խաչեալ եւ յարուցեալ Քրիստոս քարոզուի։ Ուզում ենք, որ այդ օրհնութիւնները, այդ ուրախութիւնը նաեւ ձեզանից ամէն մէկի մէջ կայ։ Յիսուս է այս կեանքին նպատակը, իրենով կայ ամէն բան, առանց իրեն ոչինչ չկայ։ Հաւատանք Տէր Յիսուս Քրիստոսին։ Նոր տարին մեզ համար թող նշանաւորուի նոր նշանաբանով։ Քայլ դէպի Տէր Աստուած, եւ Աստուած ասում է. «Եթէ ինձ մօտենաք, ես էլ ձեզ պիտի մօտենամ»։ Մեր սրտերը բացենք Տիրոջ առջեւ, ամենակալ Տէր Աստծու Յիսուս Քրիստոսի առջեւ, եւ կը տեսնենք ինչպիսի օրհնութիւններ պիտի գայ մեր ընտանիքներում, մեր կեանքի մէջ, մեր աշխատանքի մէջ, ամէն բնագաւառում, որպէս ազգ եւ որպէս պետութիւն իրապէս ամուր պիտի լինենք եւ պիտի դիմակայենք մեր հակառակորդներին արեւելքից ու արեւմուտքից ու հիւսիսից։ Տէրը թող պատերազմի մեր թշնամիների դէմ եւ հաստատ ու ամուր պահի Հայաստան աշխարհը եւ հայ ժողովրդին։ Շնորհաւոր Նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ։ Տիրոջը նոր երգ երգենք, երգենք եւ օրհնենք։ Սաղմոսներով, ցնծումով, շեփորի ձայնով։ Թող որ գոռան ծովերը լիութեամբ անբաւ, գետերը թող ծափ տան ձեռքով, քանզի Տէրն եկաւ։ Ինչ անուն աշխարհ եկաւ, մեզ խաղաղութեան իշխան, կարեկից ողջ մարդկութեան, Յիսուս։ Ինչ անուն աշխարհ եկաւ, մեզ խաղաղութեան իշխան, կարեկից ողջ մարդկութեան, Յիսուս։ Տիրոջը նոր երգ երգենք, երգենք եւ օրհնենք։ Սաղմոսներով, ցնծումով, շեփորի ձայնով։ Թող որ գոռան ծովերը լիութեամբ անբաւ, գետերը թող ծափ տան ձեռքով, քանզի Տէրն եկաւ։ Ինչ անուն աշխարհ եկաւ, մեզ խաղաղութեան իշխան, կարեկից ողջ մարդկութեան, Յիսուս։ Ինչ անուն աշխարհ եկաւ, մեզ խաղաղութեան իշխան, կարեկից ողջ մարդկութեան, Յիսուս։ Կրնաք ծափարել ասիկա, ինչու չէ, աշխոյժ։ Երեւակայեցէք, որ Տէրը պիտի դիմաւորենք։ Ցնծացէք, բոլոր ազգեր, երգեցէք նրա սէրը անվերջ։ Իր ձեռքի գործերից պատմեցէք եւ իր փառքը յայտնենք աշխարհին։ Ցնծացէք, բոլոր ազգեր, երգեցէք նրա սէրը անվերջ։ Իր ձեռքի գործերից պատմեցէք եւ իր փառքը յայտնենք աշխարհին։ Ահա որ է Տէր եւ ամենակարող է նա, ցնծա, ցնծա, ով Սիոնի աղջիկ։ Սա այն օրն է, Տէրն ստեղծեց, եկէք ցնծանք եւ ուրախանանք։ Ամէն շունչ ունեցող թող օրհնէ, բարձրացնենք նրա սուրբ անունը։ Ահա որ է Տէր եւ ամենակարող է նա, ցնծա, ցնծա, ով Սիոնի աղջիկ։ Օրհնեցէք շեփորի ձայնով, օրհնեցէք տաւիղով եւ նարով, օրհնեցէք թմբուկով եւ պարով, օրհնեցէք մեծաձայն ծնծղաներով։ Ահա որ է Տէր եւ ամենակարող է նա, ցնծա, ցնծա, ով Սիոնի աղջիկ։ Ալէլուիա։ Լա լա լա, լա լա լա, լա լա լա։ Լա լա լա, լա լա լա, լա լա։ Աստղերն ալ վառ կը շողան, Յիսուս մանկան ծնած է տեղւոյն վրայ։ Ալ երբ պիտի չվիրաւորէ մէկը, քանզի ծնաւ մեծ Փրկիչն արքային։ Լոյսի նշոյլ մը փայլտակեց մարդկութեան, քանզի ծնաւ Յիսուս Փրկիչ մարդկանց։ Ո՛յ, լսեցէք, սպասարկու կողին, թող չըլլայ, թող չըլլայ, քանզի մահարեալ, որ հաւատքով միայն փրկուենք յաւիտեան։ Թող չըլլայ, թող չըլլայ, օծեալ Փրկութեան եւ յաղթութեան, Տէրոջ արդարներ ցնծան։ Հնչեց ձայն ուրախութեան եւ յաղթութեան, Տէրոջ արդարներ ցնծան։ Տէրը մեր մէջ գործեց զօրաւոր գործեր, Տէրոջ աջը բարձրացած է։ Տէրը մեր մէջ գործեց զօրաւոր գործեր, Տէրը կը թագաւորէ, Տէրը կը թագաւորէ։ Հնչեց ձայն ուրախութեան եւ յաղթութեան, Տէրոջ արդարներ ցնծան։ Հնչեց ձայն ուրախութեան եւ յաղթութեան, Տէրոջ արդարներ ցնծան։ Տէրը մեր մէջ գործեց զօրաւոր գործեր, Տէրոջ աջը բարձրացած է։ Տէրը մեր մէջ գործեց զօրաւոր գործեր, Տէրը կը թագաւորէ, Տէրը կը թագաւորէ։ Արդարներ ցնծութեամբ երգենք Տէր։ Արդարներ ցնծութեամբ գովերգենք մեր Տէր։ Արդարներ ցնծութեամբ երգենք Տէր։ Արդարներ ցնծութեամբ գովերգենք մեր Տէր։ Նոր երգ երգեցէք Տէր, ցնծացէք դուք Տէրոջմով, եկ մեծարենք Յիսուս մեր Տէր, եւ բարձրացնենք անուն իր վեր, եկ մեծարենք Յիսուս մեր Տէր, եւ բարձրացնենք անուն իր վեր։ Արդարներ ցնծութեամբ երգենք Տէր։ Արդարներ ցնծութեամբ գովերգենք մեր Տէր։ Արդարներ ցնծութեամբ երգենք Տէր։ Արդարներ ցնծութեամբ գովերգենք մեր Տէր։ Սուրբ անունի, Սուրբ անունի, Սուրբ անունի, Սուրբ անունի, Սուրբ անուն օրհնենք, հնչեցնենք ձայն ուրախութեան եւ յաղթութեան, Տէրոջ արդարներ ցնծան։ Հնչեց ձայն ուրախութեան։ Լսէ աւետիս զանգակները զիլ զարկէք ու մեր Փրկչի ծննդեան բարի լուրը աւետէք։ Աւետիս է, աւետիս, էլ խաւարը ուժ չունի, մեր սրտերում սնոտի, ծագեց լոյսը Յիսուսի։ Աւետիս է, աւետիս, շեփորները թող հնչեն ու մեղքի գերութեան ազատումը հռչակեն։ Աւետիս է, աւետիս, զանգակները զիլ զարկէք ու մեր Փրկչի ծննդեան բարի լուրը աւետէք։ Աւետիս է, աւետիս, զանգակները զիլ զարկէք ու մեր Փրկչի ծննդեան բարի լուրը աւետէք։ Ես կը նայեմ մեծ զարմանքով, նա զովրեցի Տէր Յիսուսին, ինչպէս սիրեց ինձ մեղքերոս, զոհեց իր կեանքը անգին։ Պարտէզին մէջ երբ կ'աղօթէր, ով Հայր կամքդ ըլլար կ'ըսէր, իրեն համար արցունք չունէր, բայց ինձ համար նա կը զովէր։ Ինչ հիանալի, օ, ինչ զարմանալի է քու սէրն իմ Տէր, պիտ երգեմ յաւերժ։ Ինչ հիանալի, օ, ինչ զարմանալի է սէրն Փրկիչ Յիսուսի։ Հրեշտակներն անոր լսին, լուսոյ աշխարհէ վար գալով, վշտաց մեզի զօրացուցին, զի կ'ընկճուէր ան մեծ ցաւով, օր մը բոլոր սուրբերուն հետ պիտի տեսնեմ իր դէմքը հեզ, գործս լոկ պիտ ըլլայ յաւերժ, երգել ինձ սուրբ ես դու Տէր։ Ինչ հիանալի, օ, ինչ զարմանալի է քու սէրն իմ Տէր, պիտ երգեմ յաւերժ։ Ինչ հիանալի, օ, ինչ զարմանալի է քու սէրն իմ Յիսուսի։ Հրեշտակներն անոր լսին, լուսոյ աշխարհէն վար գալով, վշտաց մեզի զօրացուցին, զի կ'ընկճուէր ան մեծ ցաւով, օր մը բոլոր սուրբերուն հետ պիտի տեսնեմ իր դէմքը հեզ, գործս լոկ պիտ ըլլայ յաւերժ, երգել ինձ սուրբ ես դու Տէր։ Ասենք իրեն. Ինչ հիանալի, օ, ինչ զարմանալի է քո սէրն իմ Տէր, պիտ երգեմ յաւերժ։ Ինչ հիանալի, օ, ինչ զարմանալի ես էլ Փրկիչ Յիսուսի։ Ինչ հիանալի, օ, ինչ զարմանալի է քո սէրն, իմ Տէր, պիտի երգեմ յաւերժ։ Ինչ հիանալի, օ, ինչ զարմանալի է սէրն Փրկիչ Յիսուսի։ Սէրն մեր Փրկիչ Յիսուսի։ Ամէն։ Սուրբ Ծննդեան տօնն է այսօր, աւետիս, ծնուեց մեր մէջ մանուկ արքան, աւետիս։ Ծնուեց մեր մէջ մանուկ արքան, աւետիս։ Մեր սիրտն նրան եղաւ մսուր, աւետիս, երանի քեզ, Սուրբ Մարիամ կոյս, աւետիս։ Երանի քեզ, Սուրբ Մարիամ կոյս, աւետիս։ Եւ երկնքից կէս գիշերին, աւետիս, երգեց Տիրոջ զօրքը վերին, աւետիս։ Երգեց Տիրոջ զօրքը վերին, աւետիս։ Եկան մոգեր երկրպագման, աւետիս, նուէրներն են արքայական, աւետիս։ Նուէրներն են արքայական, աւետիս։ Եւ ցնծում են հովիւները, աւետիս, որբ չենք այսօր, ծնուեց Տէրը, աւետիս։ Որբ չենք այսօր, ծնուեց Տէրը, աւետիս։ քանի որ Աստուած այնքան սիրեց աշխարհը, որ մինչեւ իսկ իր միածին Որդուն տուեց, որպէսզի ով նրան հաւատում է, չկորչի, այլ ընդունի յաւիտենական կեանքը։ Որովհետեւ Աստուած իր Որդուն չուղարկեց աշխարհ, որ դատապարտի աշխարհը, այլ որպէսզի աշխարհը նրանով փրկուի։ Ով նրան հաւատում է, չպիտի դատապարտուի, եւ ով նրան չի հաւատում, արդէն իսկ դատապարտուած է, քանի որ Աստծու միածին Որդու անուանը չհաւատաց։